mayambu ahanba maktada Manipuri wari yumjauna mayambu amuka hana taram noksari ngasisu mayamgi damaktani haidana ikhoisu full hora story ama puduna laksari wari asi hingliba natraga laikhidraba kanagumba mataga mari lenana ijaba wari nasadi bhapna mapung phaduna sagasaba wari amakangni wari asi lithorapa matamda soikiba langkiba kaya yaurabasu mayamna puksal sauna ngakpiyu aduga amana phare mayam adudi wari asi hauna patokjaraklage ngasigi wari asigi maming amaibigi yumpham numit ado tampak masado khara nungaiti nongthi nomangba matamni tampak sumhaki maning thong tamna dumak lai aduga wakhalda sumna khalli ngasi si sasi nungai khidreda aina tawruriba thodang mayam asiga ngasi si mangama ipang pang dana ki sasi aigi sasi onthona nungai khidreda khungang asigi sidai thangba sarukta leibani tampaki mayum masi mathanta khakta leibani mawa mapuroi basu laikhidre masanu pi amakhak poksabadusu mayum panthokre ma mathanta khakta leijabani mahau sadagi hauna thoido hendokna dumak hairaklaba mahai masing haibadi haikap tengkapta yamna hairaklaba maibi amakhakni amaibi tampak ase masai nungai te haidana masase kaigumba ma itau dawe haidana sakso mata sakhidre mahaksu maning thongda laigi thadokpam thokpa khara thadok laba matungda adumak sanglaklabani nong asi so hekta su tharakli numit asilakpa horakpa mata maduda keso amadi jamini labuk lomdagi karai nong asi su sure haidana hobi silakpani numit asilaklaba mata maduda thangnaba laikai da hingkhola si makhoi gi sauna sule aduga labuk sule hingkhola dudagi makhoi se prap insang mana masing khara heklaba matungda nonglak aduda selakpani kesona hairai nang bulaone nong asi yamna kanna kansilakle alao khara thuna sasla saten soma tapai hogdi ngasai khadi kai gumba mata tahogdabani adubu nong asi mafa marang khangdana su tharakle hoi aisu selai basidi lambi asi su nong su thakiba maram na nali mate manau anido saura ba polum maduga pura kadumak lakle asuna selak laba mata maduda tampaki mayum madu yoksilakle tampaki mayum mase hek yoksilak laba kana duda apu masagi manamama yamna kana namlai kesu su kadom dagi no haidana manamado lay dana yangi adubu tampaki mayum dagi warami asumna kesu su haipet yengsiluba matamda tampaki mayum maduda yamna kirba nupi magi sapanda masam madu itha thadokle aduga sumang matola duda sapting pamakhai leptuna kari gumba mata su tauda adum tumina lepi kesona tu ada leirisi kanano zamini su yengi zaminina ada leirisi di ini tampak natro ini tampak di sumaina nahawana laigadrane makhwang su khara kolataine adu sidi saptingi sidi asumna saslaw haidana mabani se hanna phawba yengba tauda dumak selai adubu keswadi amuk hana yengluba matamda hojik ngaktangi mamang doramba nupido amuk ugi phangkhidre matawudu de keso masado ngakle adubu mahaki nupida matadi haidana mayum yongna dumak selakle numit adugi nongado phudit phuba makhai su tharai mayumda yauraba matungda pungchol soli mahaki masasing adu sumama mapa lakle haidana harau tayamna ogi se posai singa se pusilo isa kaksi loy na sole nang pabagi kudai amaga aigi phanik amaga puthoro asi hairaga masa singa duda haikre kesona aidi isa se narakada badu mandu male as khangre khana wasi su iha hagatli aduga aigi sasi su tuk chungba horakle isa se phadina su khara tai thokle haibagi wani adubu isa se narakada ba male se nadana ba hidak to khara saslaga duma pothana ba tawrasi hoida adubudi hidak to saslaga duma tumna ba tawrasi sak ado kharanga na saraga pothana ba tawrasi ado ngasai ane ini tampaki mahaki mayum mapado madudagi khara hendorak laba kanda ina hanna phawba yengba matamda hanna yenglubada kanagumba ama leplaga lehrambado ado ama ugi phangkhidre kadai tana do thuna manglibno ai sase khanpham ga mata khangdre as yari si thoina hena su khanjilora no yari
ine tampakto thaina ngai matamdagi hauna maibi oirakpani aduna kai kaino mahaksu lai giting gi oba thau tawduna aikhoi gi mita pungu do bo eramadi wafam sing ado hairakpa matamda keso mahaki masada ki tujungba phaurakli aha yes onthona tangkheda adu goiram labadi bani si pharak onthona tagadoribani hare hare nupana boduk yam khiganba yare si karigumba amata tawrosi asi hairaga matai manawado wari watai sara saraga saksang tamna dumak lagli numidangi sak ising saba toklaba matungda makhoi se dumak pothakri numitumadi adumak hawkri nong sule palaitana dumak surai noangala ba matungda kesosu tabak satlibani haidana dumak satkri masado kesu thuidokpa amatadi tawkhidri tawbadabu tampaki mayum asi thongse amata hangdi hingkhol sing asi sohanagi matawgumna langtrik langna dumak lai Hanubini haijabagi wani tampak asi hingkol sambal semjimba khotpadi asuki matik yamna kalli aduna hingkol sambal singa silang trik langna atek akai amata yawba dawdan adumak lairi ini tampak asi ngarang dagi masa singamdrabara kai gumba mai tok dawida thonga se haidokpa su udi asi hairaga kesoso dumak khalli adubu kasu thudokpa amata di hena khanjiloba dawrudi hapta muki sang henjelakli tampaki mapasi haibadi tampaki mapasi lalaga sapa matamda makoisu masa singa si yai hinangdaba punam sana mama yamna kana namba mana mama makoisu namba horkli matawududa kesoso dumak phawi kesona nong ama lobukta lakpagi lambida tampak hoigi mapasi lalaga lakpani kesona mana masidia yaknam namaga apa masagi mana moisu apa masagi mana masida yaknam namaga kai kaino as mana mason thona hina khidreda phana di koirakli ini tampaki yum asina yumdom pok oina tabanina mayam singa si somata khangadrabara sorokta lakpa misak amana keso pumna masibu karino tada aisu khangdi pumna masi ini tampaki yumphama pa sagi mapa sida oina anamba oina nammi tada sosigi mapasi adum nambra hoine aisu dum nammi ado ini tampak si kedobaga yaurabasano amuktang hangsira tada ibani khaktang hangbadudi yaroida khol laika gi miyoi kana no khara kauraga amuktang di yengsi asumna hainaraba matungda khol laika gi miyoi sing kana no khara suk makhoina kauri asumna makhoi mayam changduna yengasi haidana sangsilakpa matamda sumang matol yobada apu masagi mana masi kan beheman kibana makhoi mayam asi sumang aduda leptuna laiba ngamdri ish onthongna namthikhreda manam singa sidia tada khara thuna sangsiba kaidoba yaurabasano thong asi su hangdi ine tampa asumna kauba matamda kanagumba amata khumlaktri matawududa makhoi mayam asi su kari no haidana wakhalda khanjanarai mayam tawrisi karino thong si kitang kapkhaisi asi hairaga thong ado kapkhaigi haidana tawi adubu manung asida kanagumba miyoi khara satpagumna makhol khara tarai maduda makhoi mayam asi sumunna tai asumna taaduna lairingai matam aduda masidi kuina panthaduna laiba yararoi haidana thong asa kapkhairi asumna kapkhaiba matam aduda hayeng mayam asi hekta paithorakli tawriba mong matau singa sida makhoi mayam asi sungakpana khamthengli ish kaino tawrisidi manung aduda haibadi imung lamyaido manam masina sangbaga amata ngamdri apu masagi manam singa sina kan behen kibana karigumba amata sangba ngamdri keso amadi makhoi kana no khara sangsilaktuna imung aduda koithi thiba horakli apu masagi manam masi sulaiba amata ngamdri makhoina asum thirakpada kesona hana uri tampak adu mahaki phamung aduda adum laita aduna dum lai mamit adu su tarau panglaga dumak tumina lai tawriba phibam adu su makhoina yengba matamda kiba phangli tampaka do asiba haksang on hiptuna lairambani mahaki haksang adu su hing mayam amana induna lairami hanna mareng chatuna tampaki asiba haksang adu pathapum tharaba sakai gi matawgumna adumak masi lengdana lairami asumna tampaki haksang na pathapum tharapagi mana maduda makhoi khara makhaidi othokpasu yauri aduga kanagumba khara na hainade haidana thokpasu yaukri makhoi khara hangoi saugandaba khara na adumak lehawi ish mayam singa sidi
Masidi fazana mapung phana loisindragadi yaroidri. Nahan makai pungnam nami hairidudi sigi oire. As manam masidi onthokna kankreda. Asumna hainarami. Laikagi halaman sing tawraga makhoisu kerosin khara hairaga tampaki asi baksang aduda kerosin pung luptuna haire. Manam sing adu kerosin aduna loina hatkri. Laikagi halaman asumna hairai. Angang sa nakhoi kana no khara hangkoi sauganda ba khara laikagi mangpham tana puthokna ba kai no khara tausi ahala si mathau mangam phajana taudragadi ai khoisu nungaira roi masa nupi ama khak laibado madu pau senkro madu pau sendragadi mama siraba phawbada kari gumba mata hairakte haidana laikai da badanam soidana piba yai asum taudana tampaki masa nupi du su pau senkri mama laitre pau tabada mahak sodumak lakle adubu mahaki mathamoida sumnadi hangli ima se asukkuina hapta mu hena patha pumtharaga masagi phamung asida yata duna lairaba phawbada laikagi mayamna karigumba amata khangdabasi angakpani masanu pigi wahai aduda mayam singa sina sumna hairaklami ibema aikhoi dita sengna amata khangdabani nahan makhadi thongse adum lolaga lei adubu hapta muksidi ahaloi jarabasu sumang thelong asi aduma punglang lang na laibani handa marak asi ahala sauga kangkhapu udi haidana aikhoi se khara di singnai aduga laikai sida su pathapum dhaba manam asi hekta namba horai ka hena pum masagi manam asi namba mafam hairagadi nakhoi imagi yumpham apasi masina khit maheli aduna ngasido kai thongdok thokpa yawbage haidana aikhoi si sangsinduna yenglobada asum hekta tawraga lairami aikhoi karigumba amata khangdi asum nang haktang wari watai sanaraba matungda laikagi mioi singa sina mathau mangam pangthoknaba tawrasi haidana mayam ase hanarakle tampaki asi baksang asi khutna karina phaiba mata yadri mahaki mompa phidak ado maduna dumak yomlaga puthorakle laigi tingi songadaba khara soli aduga mahaki mathau mangam singa do pangthoknabagi damakta laikagi mangpham tana puthorakle asumna puthoraklaba matam aduda mayam asisu iki kinai numit ado nongsu khara mangi laikagi mioi ama poloi ba yawba ahlamana sumna hairakhi poloi ba yawri bani haidana tawri basisu ayuk nungthilgi matam ojarabasu pumam hekta mami mamang thakki matamda mi poloi ba matamda sugumba thawdo asidi sumaina nongmang basidi amu phok thengna khidri nongmang jarabasu pungan ngana laiba haibadu madi oidri pumam hekta mami laikagi mioi singa sisu masa singa se kithikirum loina tawba malida ahallamana mo hoini haigumna dana nahan makai ekhoina sokkuina laikagi misi mina thokpa matamda poloiba tawduna lakli basi ngasigi asigumna thokdok asi asigumba amata su thokhidri tandi onthona tankreda laigi tingi maramda khara su khusamna ba halama oina su tawbuga onthona hina khidreda adubu karidi upaile tangai phadana tawba tare aikhoina mai leiduna selabadi asi baksang aside dumak arembada awa phamda laikai si adumak taba tare phare laikagi nahasing lairingai da asi baksang ase khara thuna loisinaba tawrasi masumna halani duna hajarabasu tampaki asi baksang aside maina tumna pakna saw haiba yadi asumna lairingai matam maduda saru khara khaktamak ngai silakle potloi basisu phana kuina tawraba matungda khara loisinba horakle saru mate khara khakta ngasilakle makhutki saru du supungtum tumna sakpa makti ngamdri laikagi mangpham asisu phajana mathik chana sadriba haibadi kankrina saba oidriba matam oibanina makhuise khara thuna loisilasi nong ase mata ama tawrakle haidana prap loisili tampaki asi bahaksangi makhut adusu saru khara khaktang haibadi khusa matek yawraba madugi saru pareng adusu madu tumna saktraga sumasi phummaga dum loisilamasi kasu thudokpa mata tawroi haidana laikagi halama maiba makti nate mangthong thingbadi haiba halama lai maduna tawraga mangthong asi thingle aduga prap sakri tawadabu makhoina sanarakpa mata maduda no ngasisu phudit phuba makhaisu tharakle makhoisu yumdabu yawrabadi haidana kaidana seli asumna makhoi mayam ase loina sanakhraba matungda kanagumba amata su leihaudri asumna leiringai mata maduda nong asisu kana khakpa lawba horakle
laikai mangpham asida tampaki mahaki phumkiba makhut ado mangpham mathak aduda saklauna thingalakli aduga makhut adu sulenglakpagum tawi laikai gi mioi singa sidi kai kaidana siangkhrabani kesho sumayumda khara thuna yorakli aduga mahaki nupi jamini da tabro nangbo aigi hongdokadaba phuri phirol singadu puthorao jamini su parap thorakli ish nong asidia lujadra su yaradro yare nong na pungso sola basida kai gi lujaduino yare aidi ising bartin nama oirabasu saitha ningida yare si saitha drasu yare nong na sola basibu karino ising chamane asi hairaga kesho sodumak masadu ising sole haidana phuri phirol singadu hongdokli mahakna phirol singadu hongdokpa loisilaba matungda konthong thangba maike somda haiphet leiduna yengloi asumna yengloba matam aduda kanagumba misak ama septingna mami sami oina makhoi thongal adudagi lapthoktuna sakhibado mahaksu mami sami oina uhore mataw aduda keshona kanagumba ma phatlai thoktuna sakhiba sina kana koka ingaw reda asi hairaga leirami ngihaktang matungda kaigumba amata khanba tawda adumak sanglai asomdana tampaki mayu maduda kanagumba kharadi lektaba yaroi haidana masanu pina lekpiyu ngasi phawbutang di tangai phadana dumak leibiyu hayeng nongalaga thawasi khara samjilaga sarada karama sedum samjilasi haidana laikai gi ahlama singna hainarami ibema sarada karama samjimba aibasibu ibema hoina yadum yaragadra khura aina bu yaradi dum yarida yum asidai su adumak masi lengdana leiba haibudu madu soithokloi aduna ngasi haiba numit asi ngasi khaktang di mayamna lekpiraduna hayengdagi di aisu kanagumba amata mafam asida leitrasu yanida aisu ngasi khaktang di leklagi asi hairaga mayam singaduda masanu piduna hairami mayam singadu yanare namidangi matam yoksilakle nong ase pathakre laikai gi naha khara sodumak lei laikai gi tompok amadi tomsok sodumak lei naha anisi mathongdi lai masadi animak ase adumak managi khalabadi posei hurambasi sodumak chatli aduga gyan tana leike hairagana karigumba amata tawdana adumak laiba nupa masani khakni mabani su tampaki mayumda dumak lekpalai namidangi matam yoksilakle makuisi jwar khara sanaraba matungda nong asisu lakadore haidana kankhal thadana duna adumak tumna basiam sanai imong aduda kanano laikai gi nupi angang khara sutumnai tompokna itaw ngasigi numisimadi posei hurambadi nungdi nungai ni he nong asisu surakpanina posei huramboina sasira karan yamna nganglakano hojipu kadaidagi posei huramba sakadoribano ayare hayeng kona matang saba amada huransi hojikti abok tampaga sisu leitrabanina yengo magi hingkol sambalda horiba mana masing mayam singasi mahaki masanu pina kesu puba ngamloi aduna sarada karamasi hayeng phawbutang solaga haibadi hayeng solaga dumak samjilani haibanina hayeng haiba hayeng asi masi hek loikibaga mafam jaga sida posei huramba laksi ani do asumna wari batai sana duna leirami mabani su tampaki mayumda horiba mana masing singasi huramba phanglani haidana yamna harausai asumna ahingki matam yoksilakli khara uithaba horaklaba matamni nong asisu khara surambadagi patharakpa tanja oibana jinga mathakta taramba nonggi makhol sing asisu khara lepkibana makhol sing asedumak tamkhre asumna leiringai tanja duda tompoki mahaki nakongda tompok haidana ahlamagi khonjelda murum sonbagum makhol khara tarakle tompok subirum sarum uitharurabani tompokna kanano asumna haidana masilda yamna kana solai tompok haidana thongal thangba maike somdagi kanagumba nupi amana nason pikna kaurakpani tompok sumikap sat pangtholakle aduga hoksing yaktangi mamangda mahaki ming kaurambadusu kanagumba amatagi khonjel takhidri tompokna hoksi waidai gi ming kaurambado kanano aigi mangnara oiramba tare asi hairaga muktum thagi haidana tawi konthong cheidusu kanagumba amana satlaga wa singado kanagumba amana thudekbagumna makhol khara tarakle makhol singado tarakpa matamda tompo masada karigumba amadi khalli
ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯋꯥ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯤꯕꯁꯤ? ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣꯗ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯊꯨꯗꯦꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ? ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯃꯪꯂ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂꯥ? ꯃꯪꯗꯤ ꯃꯪꯗꯦꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯃꯪꯅꯤ, ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯪꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯖꯨꯖꯥ ꯖꯨꯖꯥ ꯇꯧꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯅꯣꯛꯈꯦꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯣꯛꯀ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ, ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯝꯅꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯔꯥ? ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯣꯝꯆꯧꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯔꯥ? ꯇꯣꯝꯆꯧ. ꯇꯣꯝꯆꯧꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯤꯀꯞꯀ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯇꯕꯤ ꯁꯨꯁꯨ ꯀꯥꯝꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯆꯧꯁꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ, ꯑꯁ ꯚꯥꯏ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡ ꯂꯩꯕꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯛꯏꯁꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ? ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ, ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯑꯥꯗ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯆꯩ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯊꯨꯗꯦꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯈꯣꯜꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ, ꯀꯩꯅꯣꯗ, ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯥꯗꯅ, ꯑꯁꯨꯛ ꯍꯧꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏ? ꯇꯥꯔꯤꯁꯤꯗꯤ? ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯇꯥꯔꯨꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯆꯧꯁꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯏ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯔꯨꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯏꯇꯥꯎ, ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯏꯕꯣꯛ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯈꯪꯗꯦ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯃꯁꯤꯅꯁꯨ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯅꯪꯍꯜꯂꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯌꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯇꯥꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯀꯤꯔꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯏꯇꯥꯎ, ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯁꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯈꯪꯂꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ, ꯑꯁ, ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯀꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕꯗꯨꯅꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯁ, ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯏꯀꯤꯗ ꯀꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯒꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇ ꯈꯨꯂꯪ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯔꯥ ꯁꯟꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯊꯪ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯣꯟꯊꯥꯡ ꯌꯩꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ? ꯌꯥꯔꯦ, ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯃꯗꯤ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯃꯁꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯐꯕꯨꯗꯤ ꯐꯩ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯐꯥꯎꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯪꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯁꯨꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦꯁꯦ, ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯜꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯅꯣꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯥꯛꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯇꯧꯔꯒ ꯖꯝ ꯂꯥꯎꯅꯁꯨ ꯊꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫
Tompokna hairai. As tanja sida nong asisu lepa leitana amuk chutharakle. Itaw, ai di sasi tumsu tumningdre. Nangdi tumningribro? Aisu tumningdre. Ado, ibani wari watai sanaraga sum leisira. Wari watai sanaraga sum leibasisu. As khangdre. Tauriba pumnamak sing asi tasing-tasingna masi karigumba amata oiramdragadi phanida. Madu yaro. Yengo. Ngasai makhadagi tauriba tariba mayam sing asi masi karigumba kharadi aisu mana mani naibra haiduna wakhalda khalli. Asumna wari watai sanaringai nupi amana yamna kana laudana kappagi makhol ama taba horakpani. Tompokna tu makhol sing asi amu hori. As aidi onthokna kikhreda. Ida masi kibasi aikhoisu lairiba mayam sing asi hogdoktuna makhoi sing asi hawgolaklabadi aikhoisu khara phagadra khalli. Hogdoksira. Tompokna hogdoksi maduna phagadaba male natragadi aikhoi mayam asisu mathang tumpham chafam samata khangdadana kirakpasu yai. Asi hairaga makhoi mayam sing adusu mathang manau naina loina hogdokli. Asumna hogdoklaba kana duda makhoi sing adusu loina hokotnarakli. Aduga tauriba pumnamak sing asisu loina haidoklaba matam aduda makhoi mayam asisu loina hogdoklakpaga karigumba amatasu tawkhidre. Asumna makhol sing adu kari dagi haidana makhoi mayam sing asisu loina hangi. Maduda ngasai makhai tompok amadi tomchongna tariba makhol mayam sing adu loina tamba matamda kaya thoina mata thajakhidre. Ahingi matamna goisilli makhoi karigumba amatasu tahudrabanina makhoi amata khangdre. Asum tawdana karigumba amata tahudrabaduda laikagi miyosing asisu amata thajana khidre. Nonga laklaba matamda saradha karamado samjinduna dumak tawkhre. Masigi makha tarakpada kanagumba amata imung asida sangna khidre. Hingkhol asida su kanagumba amata sangna khidre. Tawbadabu tampaki thawai asidi hingkhol manung asida dumak laihobanina laikagi miyosing chathok khotokpa tawba matamda khara thengnaba horakli. Laikagi miyosing na sibon ngangnai. Asumna laikagi miyosing na ngangnaba horakpaduda keso amadi jamini mabanigi nakongdasu yorakli. Nong manumit ama hingkholda salusi haidana makhoi si lakpani. Aduga kesona labuk adudang haktang salugi haidana labukta kumthai. Hingkholda insang mana masing hekna jaminina. Matam asidi ayong na thingledana. Moi baba yumda hanaba tawrasira matam asi ama thingle. Pung kaya tarage. Pung 6 tarakadawre. Numit aslakpa matam oirakle. Hoy halasi. Asi hairaga keso so duma karakli. Zamini sumhakna heklakliba insang mana masing sing adu supaiduna lakli. Insang mana masing di kayam heklaba. Yam nagi hektida kara khajik khatang heklai. Hayingi kharaga yonaba aduga ngasigi saraga. Yare. Yumda khara thuna karasi saksu lamba na yadri. Asi hairaga matai manau anido khara thuna karakpani. Lambi da sana sumna hai. Moi baba, laikagi miyam singna khara hainaribasi masibu sumgadoribro. Khangdine aisu. Numit aslaklaba matamni nangsu sigi wari sinatragadi atopa wari sanangai amata leitrabra. Khangdeda aisu makhoi miyamna hainaribasida aisu sumbra hana sum moi babada hangbanida. Sumbra lanbra haibadi aisu khangdi. Khara di hainai. Laikai si Mina hainariba sing ase kai no khara de dum tawdi tawnaba jani. Phare se yumda khara thuna yawnaba dumak chalasi. Asi hairaga prap lakle. Atai atopa wari watai su khara sana matai manau ani do lakpani. Mabani na sum lakpada khullaika gi myo sing ase kanagumba amata su thoknaramdi. Sorok asi mina pungchik chikli. Mahaki nupa keso jamini gi nupa keso na sum nairakhi. Hai gumnadana sorok asi kanagumba amata su chatnadi. Tanbu taleda ibani khakta isik uhlaga dumak chatlibase. Kana no khara su chatlabadi khara su phagadaba gari so amata sendi. Moi baba yarisi ibani khakta oiraba so dumak chatlasi. Hoi phare. Asum tawdana ni do dumak lakle. Haktang lairaba matungda khara chatlaga jamini amadi keso tampaki mayu mapadi oksilakle. Zamini di masadi kiki.
Aduga Keshwadi masado kaigumba amata khanba tawda dumak lai. Masada su haife singnaribani. Adubu kidaba saraga dumak lai. Mabani na sumlakpa matamda Keshwagi natolda mahakna ihana hana namkiba tampaki asi baksangda namkiba pumnamado maduga sap manana mahaki natona sida namba horakle. Adumna hek tawrakpaduda Kesho satlambaduda sablepi mahaksu. Satlambadagi sablepa matam maduda Jaminina kaidawragi moy paba manam asidia aina namkibaduga sap manana hekta kaidawragi kesu tawdi chalo ay sulagi Jamini Keshogi wa khungang asida mahaksu singnaba khara horakle. Asumna matay manaw anido lakminari. Ngihaktang layraba matungda Jamini ki mahaki natonda supumnam manam ama yamna kana namba horakle. Manam ado namba horakpada manatona do yamna kana mensili. Aduga Keshoda hairai. Moy paba manam asidia. Ay sunga sayma khadagi madugi manam ado namlaklibani. Ayari khara thuna salo. Asi hairaga matay manaw anido aduma khongthang ado thangdana khongkapado launa thangdana sali. Tawbadabu tampaki mayu madudi kanagumba amata laitrabani. Jamini na haife yengsiluba matamda mahaki maning thongthangba saruk adomda lairiba yana kha paring aduda kanagumba nupi ama polangkhok mathak aduda tumina dumak phamlaga leibagum ui. Jamini madu uruba matamda masadu iki aduga mahakna hairai. Moy paba tu ada lairisi kanano polangkhok mathak asida phamduna lairisi. Jamini gi wafamduda Keshosu yengi adubu karigumba amata laibadi uramdi. Kadaidano haisi laisu laitana haujikta aina urambado kadai tana sakraba. Laosi ibani se wakhal nataba mayam ama khale yumda khara thuna sasi yumda yoraba kanda kaino wa khara su khanarusi. Asi hairaga anido adumak lakle adubu karigumba amata hainaba tawda adumak anido lakpani. Makhoina sum lakpaduda tungthangba saruk asida kanagumba nupi amana laklaga kaplaga makhoigi matung inarakpagum tawrai. Matawaduda Keshosu masadu tu sungkiba khangawdi. Jamini su adumangai adubu hana phawba amata yengba tawda adumak lai. Keshona aibu ngasai surup matek amadi yaukibani aduga maikhetubu kadaida aibu hairaga surup matek adu lokthoi aduga maikhet adu sana maba horai. Mahaki nupa matawaduda mahaki nupi Jaminina moy paba karino toridubo ay surupti puraga maikheti puraktraba male. Ay suwan thokpa mai thakpa haibaduni kamai toni sidi yumda yongnaba dumak salasira ado nang tungda tarakliba khonjal singa sidi hanna phawba amata yengunoko law khara thuna sasi. Asi hairaga khongkabado gam thangduna lai. Tungthangbada kapna laiba khonjal singa du sole palaitana dumak tarai. Khonthang yaina dumak tarai. Adubu makhoigi thongal hek yoraba kana duda kanagumba amatagi khonjal su takhidri. Jamini na tunglai thoktuna yengluba matamda khara laptakna nupi amagi sabanda musinmuna tunglai thoktuna sakhibado makhoisu urai. Jamini na sibu siramnida moy paba tu ada lairi sengo. Jamini gi wafam aduda Keshosu yengi. Keshona ibani ngasi laina kanba haibaduni lao khara thuna sangsi. Asumna imungda sangkre. Numit adugi numidangi matamni kibaga mata khangdraba anini hana mamang thakta tawkiba pumnamaksing tampak laitaba numita tawkiba mayam pumnamaksing adu loina kaukthokduna tompok amadi tomsau pot huramba sasya haidana wa khara ngangnarai. Tompok su makhuta thang ama pairai aduga tomsok su adumak lai makhuta bora asauba ma pairaga numitu nongsu thili sui. Asumna mabani kanagi imungda hana sangsigya haiduna wa khara khanaba horaklaba matam aduda mi kana su amata leinadraba hingkholda kanagumba amata su sangnadraba tampaki hingkhol aduda adumak sanglasi haidana mabani si wari watai khara saba horakle. Asum tawdana mabani si aki khang amata leitana adumak lai. Makhuta tors amadi pairai maya sengbadi amata pairakti. Tampaki hingkholasi sangba horaklaba matam aduda tompok mahaki masada mafa marang khangdana tu sungba phaurai. Tampaki hingkholasi hek changlakpaga tompokna sumna hairai. Ida sigi hingkholasi sanglagum sira
ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯨ ꯁꯨꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯤ ꯏꯀꯤꯗ ꯀꯤꯔꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ "ꯍꯦꯔꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯁꯥ ꯃꯥꯟꯗꯕ ꯅꯪꯁꯨ, ꯁꯦ ꯊꯣꯛꯂꯣ ꯑꯩ ꯆꯪꯒꯦ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯆꯩꯗꯨ ꯁꯠꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ナꯏꯅ ꯍꯦꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯆꯧꯗ "ꯍꯥꯏ, ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯏꯀꯤꯗ ꯀꯤ" ꯋꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯡꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯆꯧꯁꯨ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯁꯨ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯋꯥ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ "ꯏꯇꯥꯎ, ꯍꯤꯡꯈꯣꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯦꯛꯂꯒꯦ?" ꯋꯥ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯡꯂꯛꯇꯦ꯫ "ꯏꯇꯥꯎ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯈꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯣꯔꯆꯂꯥꯏꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯍꯦꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯇꯣꯔꯆ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ꯫ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯁꯛꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯔꯥꯛ ꯊꯔꯥꯛ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯅꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯟꯅ ꯃꯔꯦꯡ ꯃꯔꯦꯡ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯤ ꯂꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯥꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ "ꯑꯁ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ! ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ? ꯂꯥꯛꯑꯣ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯁꯨ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯗꯒꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯐꯤꯡ ꯑꯐꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ꯫ "ꯏꯇꯥꯎ, ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯍꯧꯔꯁꯤ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯕ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯆꯩꯗꯨ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯀꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ "ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤ, ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯁꯤꯕ? ꯏꯇꯥꯎ, ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯦꯜꯂꯁꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯦꯜꯂꯁꯤ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯀꯤꯔꯦ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯁꯨ, ꯇꯣꯝꯆꯧꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯉꯥꯏ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ "ꯏꯁ, ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤꯀꯣ! ꯅꯍꯥꯟ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯇꯝꯅꯩ ꯈꯪꯂꯕꯃꯛꯇꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯍꯟꯕ ꯇꯧꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕꯗꯨꯁꯨ ꯕꯕꯥꯒ ꯏꯃꯥꯒꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯉꯥꯡꯗꯤ ꯉꯥꯡꯉꯣꯏꯗ, ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯉꯁꯤ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯇꯣꯝꯆꯧꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯃꯛꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯝꯗꯦ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯍꯦꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯅꯈꯥꯒꯤ ꯀꯔꯛꯇ ꯊꯅꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯏꯇꯥꯎ, ꯉꯔꯥꯡ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ? "ꯏꯇꯥꯎ, ꯌꯥꯔꯤꯁꯤ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯁꯤ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜꯗꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯏ." "ꯏꯇꯥꯎ, ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯥꯏꯕꯗ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ?" ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ "ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ, ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯈꯛꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯁꯤ, ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯍꯟꯒꯨꯝꯁꯤ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ, ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯦꯂꯣꯡꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯃꯥ ꯁꯦꯂꯣꯡꯕꯨ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯥꯃꯥ" ꯁꯦꯂꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯀꯣꯏ ꯃꯅꯥ ꯏꯁꯣꯡ ꯁꯣꯡꯂꯒ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫
Nupa masani sidi. Dasa fatabana language saledana masani sidi. Amagi manungda amadi kanba ngamgadori. Adubu animak kanba haibadumadi oitokpa khara wagadori. Nipa masani kag sanglao. Maiba silongi murum soliba mong mataw singaduda anido ngai. Nakoy ani lakpabu kari wafam tana saiba hairo. Tasingba makti maiba silongdi ngasay makay tawriba thokliba mayam singa siloy na khangkrabani. Adubu hangdaba yadabagi adumak hangiba haibaduni. Tompok na hana wa makha tarai. Oza maiba aikoi gi hingkholda hana amaibi oiramba abok tampak haidana ama leirami. Tampak asi laikidabaga aikhoisu thokliba thokdoksing asi khulaikai sida kanagumba amata sulang thoklansin tawraga sanaba ngamkidri. Mahak laitaba numit adusu nongsu phudit phuba makai su tharakpana aikhoi mayam asi su marang loina kai dana sianabani. Ado ibani singarangdi aki akhang amata yawba tawda nong asi khara churingai matam aduda posei huramba sasi aidana abok tampaki yumda huramba sasiluri. Mahaki hingkhol nung aduda aikhoi nisi sangsilaga kaikeno khara posei sing adu hekpa khotpa horaklaba kan aduda aigi tunga sida misak amana sormapi sauna holaklaga kaigumba ama tawbugum tawi haidana wari sing adu loina tamle animak wari sing adu munatai taba yaba taraba matungda amaiba silungna hai yadre khanglaba mafam jaga aduda nakhoi ani di karigi sangluri yadre khanglaba di kok tokpa yadro mama aikhoi madugi mafam jaga do khoi sanglamdagi matamda tamnai haibase wakhalda khankidre siba numit aduda khoina thengnakiba mayam sing adusu ahing yarekpada madugi wakhalga amata khaludre ado ngarang si kaikeno khara tawrakpado mamana muktangdi matung manawda ngakthok singdoknaba muktangdi tawbiuba asumna tomsawa amadi tompok mabanina khoramduna hairaklaba matam aduda amaiba silungna sumna hairai phare nupa masani khak ado nabani gi thawai asi phibam se khara lugadori aduna lai khuramba matamda sumna khak khoramba yaroi hana amaibi tampaga si mahakna hana sanaramba lai gi tingi mayam asi masi hana loisindringai nabani gi kaikeno khara tawgadaba lai aduna lai gi tingi khorambada sangadaba polam singa dusu sida lairi masigi polam singa si kudakta langduna poraklo asi hairaga dumak mabani dusu harau ngasigi numit asidagi hauna karigumba amata uraroi haidana dumak satkre asumna thonggalamda thokiba matamda tompoki maning thangba saruk adomda kanagumba amana inakhibado mami sami oina uhori angang asidi mami samina aina kanba ngamloidri adobu aigi pangal thawna araiba makai sizinaduna layasi loisindaba yadabani tampak ibema nangsi kharasu wakhalsi thendi thelida ngallingai matamda loisilamlabadi khullaikai sina waribasi waram loidabani phare haujikti aina muk loisimba tari asumna ngai haktangi matungda tompok amadi tomchok sulaigi posai singadu leiduna porakle mabani gi laido khuram thoklaba matungda mayumda halakle adubu khara section sajina satlo haidana hairakhi numidangi matam aduda tompoksu masadu susu kamba makhai adumak pothari ngasai isingda sonduna tha o haidana pirakhiba laiwa adusu karigumba amata mathau tauda adum thami laiwa adu isingda solaba matungda ohumlak tha o haidana hairakpani adubu asomdana tomchaudi adumak nena tana adumak tumkhre maibana solaga tha o hairakpa mantra du sonduna adumak thakhibani aduga tomchaudi masadu kauduna adumak tumtharami pung baro sapsana taraklaba hingi matamni tompok mahaki masadu susu kamba makhai adu maktumli tanjaduda mahaki thongna waduda kanagumba khonjel amana tompok haiduna kaurakliba khonjel asi tomchaugi khonjelni tompok sumikap thorakle itaw kaidawrage nangbo ahingi matam asida itaw pochai huram basa silaw maiba silungna kaikeno khara hairaibadudi chalagum singa sidi kari mino sibo itaw kaisu tawroi lao ai ngai re asumna hairak paduda
Karino haidana tompoksu masilda murum soli. Mina yumdagi mapal thokano haidana yamna kana sinaraklaba matam aduda pochai huramba salusi haidana horakliba mi sibu sisu angakpa makhal amanida. Asi hairaga mahaksu pochai hurambadu satlage haidana thang ama paiduna mahaksu lagle. Thong ado hangdoi mama mapa ani makti su kamduna dumak tumli. Itaw law sana batawrasi haidana lakpani. Tompoki mamang aduda tomsaw su dumak satli. Tomsaw na wa kay gumba matangang lakti. Tompok ti dumak ngangi. Asum na sumak kara satlaba matam aduda kara satlai. Itaw katay dano ay kuna po sa huran si haidana lakli basi. Tomsaw su kari gumba matakumdi adumak sumdring satli. Kay no mana kumdri basi na. Itaw tabro nangbo itaw. Tomsaw su kari gumba matakumba tawda adumak yang na satli. Tompok su mahaki matung inaduna dumak lakli. Tomsaw do kara satlaba matungda laika gimang pamlay jiba maike somda dumak sablepi. Mataw duda itaw laika gimang pamapasida lepi si nang bukadawragi. Asum na sumak hangi kari gumba matadi kumlakti. Magi sibu karino lai tongi bahay baduro. Itaw asi hairaga tomsaw gilang sumaduda pa ito na mahaksu mamay do lay tukto na yung lakpa matamda lay kidraba tampaki sakta mado sapsan hek lay rami. Maya ihihigato na tompok tam na dumag yung lai. Tompok su karino hayda na makuta payram bakawa de sumakada pop lang na taday. Aduga masasi kiba na su taktaknikli. Tampak na kari aigi yung kwaldagi na koy na po si huran si hayda na koy na lakpa na tra. Hingkola siya ay na hinglingay matamdagi ako na ngaaksel do na lakpa ni. Na koy na kari kumba matalok tok pa ay ba do mati oy tok laroy daba wapam ni. Nang buay na hat kaya ay na mapamjaga asida tat pat daw dunay na saklon kaya marumama law na koktok pa ni. Wapam singa sitara ba matam maduda tompok su mahaki masado tagtaknikli. Tompok su tungda karahali. Adubu tampaki thaway mi edudia sumasum. Tompoki manaktam na lai. Tompok masado sensi sengamda sasi sengamda mahaki masado laitapam amata kangda na lairi. Tanzado da mahaki kaurisara mado taplaw na paikri. Tampaki mahaki thaway mi eduna mataklom da tanggali. Tompok masado mamay dungang sangang silai. Mahak na ngasay pairak pa makut da thang ama pairak padusu tampaki makut tam na siyatlaw na lensili. Adubu kari kumba mathek tawdi. Tampak su khak palaw pa maganok tu na mahaki masado su kari gumba akiba sakta mamado olak tu na tompok ta su nahairai. Ay nawa masa nang di nga siya roy bayahip talaga bani. Nang naning libalay mayam tu na laklabasu kana gumba matanay ki kut asidagi kanbang amloy. Asi hairaga tompoki mabuk ado tampaki makut ado na saklaw na tinjili. Ado ka tibong tirin singa siloy na singtorakli. Tompok su kudak adu da mathaway manglay. Sorok adu da tompoki tibong tirin singa si sang na tingtok na dumak tami. Soro sing do na purakli. Adu ga tampaki mangpam lay riba maike sum da lak na mangpam madida tap taba makay hipalli. Asum na layram laba matung da tampaki thaway mi dusu dumak mangkri. Ahingi mata madu da kulay kagi miyoy singa dusu pung tinbagi makola mahaw na tarakli. Tarakli ba makola siya kadom da ginohay ba mayama si suamata kang balayti. Makola do asuki matik yam na haw na takri. Oh, pung asidi angang adugi thaway do laure hay bagi. Sakina tak panida na. Asumda na selong suamata tumdri. Mahaksu ahingi mata mo silak paduda tumbaga mata yada bani. Angang asigi thaway si kandi kaning bani aysu. Siya da ay na ikiba laywado suwalaga taktrabara. Kulay ka siyawa pamda swayda na taba tari. Sidi mataw karang na tawba tari. Ay nasalaga yung lubahay ba sisu, may ba ama oy na phazaba tabak sunati. Moy na kaubalak lagay si yung gadabani. Pare. Hayang nongalak ka kay no isu, tawba yaba kara tawtoki. Asum na nongalak li. Nongalak laba matam maduda, tompoki asi baksang asi yung ba matam da mayama si. Hanggoy batu ka sa basu mayama si paunari. Kana na hali ba no hayda na hangnay. Adubu kana gumba amata na hapani hay bagi kudam sayang sumata pangdri.
Mamanaba Tompok sire pauk taba matamda Tomsausu lakli. Adubu mamanaba phana oijarabasu siriba misi asida mahaksu masada hangoiba phawi. Asum tawdana Tompoki asiba haksang ase khul laikagi miyam changduna muktangdi seba tawsi haidana laikagi mangpham tana mu puthorakli. Mayam asina hainai. Ish Mapanipan thokpa ngamdre haidana lainari ngai matam asida Tompoki misi asidia onthokna tainkreda. Asumdana Tompoki mamadudi wantha duma kapi. Tauriba pumnamak sing ase handang marak khul laikai asida tampak ase hek sikiba matamdagi hauna adumak tawrakpani haibasi mayamsu khangba horaklabani. Misi mina sin ju chadan hek siba horaklabaduda makhoisu masa sing ase mi painaba phawri. Seba tawna poloiba yawba ahlamana sumna hairaki. Angang sa handang marakti khul laikagi miyoi sing asisu karigumba amadi sungsoi soidana tawraklagadaba mali. Aduna masigi thawdo asi thengthadringaida maibara maibira amuktangdi tanaraga yengthokpanadi phabra khalli. Laikagi nahasing amadi halsing adusu yai haidana mayam ase hainarakli. Asumna wari saduna lairingai nungthilgi matam oijarabasu Tompoki asiba haksang ase ahingba amagi matawgumna jara kongkhalakli. Masase thekalaklaba matam aduda ningaidana adumak phamkhri. Mayam asisu tawriba mayam asi loina kiba haibadu oirakli. Hanadagi hauna khara su kiri. Aduga Tompoki asiba haksang asina adumna tawrakpaduda amuki hena kirakli. Ahal mayam adugi marakta ahal amana to aina ngasai haidra sing khara yamna nalhausi haidana haujikti kari sari. Masase makhata na konthana bo honabada yamna warani. Sing asauba sing asisu amata leitri. Lairiba sing masa sing asina yana badumak tawba tari. Hairaga sing ado mathang manaw na hapsilai. Mathang manaw na hapsilakpada laikagi naha amada mai thariba Tompok asigi makhut aduna tap launa pairakli. Naha adusu khamprek khangi. Tawriba sing ase karino haidana Tompoki asiba haksang aduda phayengi. Mamai nakal na mama sakpa horabani. Aduga makhut pairakli sakpadi hogdri. Tompoki asiba haksang mamai nakal na mama sakpa horabado mahakna nokphe tawduna noksilai. Matawaduda nahasisu yamna kana laurai. Makhuto phatkan thoklaba matungda nanthorakli. Nupa masado kibana su yadri. Asum tawdana ngihaktangi matungda tawriba mayam sing ase karino haidana mayam ase wa lauba horakli. Tompoki asiba haksang ado mamai nakal na mama saktuna nakal ye thangbada mamai do laithokduna nokphe tawraga laibagumna mamit adusu tarau pangduna laibaduda mayam ase kirakli. Mabuki saruk adusu hogai khibaga iho hona lai. Mayam sing ado hainadaba haibadu oirakli. Adubu tawdabadi yadabanina asiba haksang ase pungtumtumna mai thadabadi yaroi. Asumna tawdana makhoise wana mai thaba seloisili. Masigi matungda khul laikai sisu hanaga manadaba mataw amada amuka hena tamnaba horakli. Yumthong khudingi thong thindana damak chattuna mayam ase aki akhang nangba horakli. Tawriba pumnamak sing asida khul ase thadoktuna satlage haidana khul ase khara thadoktuna sapa phawbada damak yaunari. Asum tawdana tawriba pumnamak sing ase mataw karamna phansige haidana khul laikagi miyam pumnamak adamak tanai. Laikagi ahal amana sumna hairai. Mayam asumna sum tawriba mayam sing asidi aikhoi asum kuina tawthaduna lairaklabadi khul laikai si khuntak lansi bahaibadu oikadawri. Angang nupi khara sat paunakri. Adubu makhoi ama ni khaktangi wani. Makha tana suma ki khang nanglaktuna Tompoki misi asi aikhoida su thokloi hainingai laiti. Aduna ngalingai matam asida kana no ahiba maiba matanaraga amuktangdi mapung phana yengthoksi. Khul laikai gi naha amana sumna maning thangba sarogadomdagi hairai. Khura handak marak tawriba mong matawsing ase aigi wakhaldadi atopa khuldasu maiba khara leiba thengnajai. Makhoida chalaga muktang tanarabadi phagadra haiduna wakhal sikhalli. Madusu yai. Ado kana thangnaba khul asida maiba kana leiba nakhoi khangba yaubra. Makhoi mayam sing aduna khangba maiba sing adu mathang hainarakli. Adubu mayamna mathang hainarakpa matamda amaiba selung asi su hairakli. Maiba selung doina yenghalasi haidana hairakli. Numitugi numidang wairam matam yaudringai makhoi su maiba selunggi manakta yauri. Aduga makhoi gi khul aduda thokliba wari sing adu loina tamli.
Maiba Selongna. Yare yare, ay kangli. Ay laklagi. Aduga, numidang aduda losinaba taurasi. Nakoy kanagumba amata yaurakanu. Ay ithanta dumak tawjagi. Khulai kai si mahakna hana sanaramba lai sing aduga. Mahaki thawai mi ka pulap pullaga misi mina thokpa horakle. Aduna kuina sangna pantha duna lairabadi mathang halakpa yana lai. Phare phare. Ahalaman sing naha sing chapiro. Ay numidang wairamgi matam aduda ay adumak laksaragi. Haiduna makoy mayam asi chatkre. Khulai kai si aina masidagi khara khajik thengtharabadi ay isamak si adumak chattuna kai kaino khara tanarugi haidana khanbani. Adubu yare makoy laklabanina amaibi tampaki mayu masidai su chatlaga kai kaino khara tawdabadi yaroidri. Phare tawthouragi thawsing asi hairaga mahaksu numidangi matam maduda lakle. Khulaikagi miyosingna kai kaino khara su polamsing asi langduna thamlami. Polamsing adu puraklaba matungda Selong akiba amata yaudana adumak lakle. Selongna ludi khara lugadorida. Adubu praja miyamgi seba tawni haidana isu tholaklabanina maiba haibasidi lairiba sadharongi miyosing asidagi top-toppa gun selaba misak adubu maiba amadi maibi haidana khangnai. Adumaknabu mayamna ima maibi ipa ibungo haina khangnaribani. Phare phare. Khulaikagi miyosing asi thawai kandaba yade. Haidana konthong seidu satli. Konthong seidu hek satpa horakpaga manung lomdagi kanagumba misak amana masak masadi amata uda. Chaikro haibagi matagumna khongthang asi khara inthokpagum tawrakli. Maiba Selongna thawai sidi mapangal khara kaledana. Nangna ngamba yaroi. Aina ngamgadabani. Asi hairaga khongthang asi konthong adu loina satlaba losilaba matungda khongthang adu thangjillaga mahaksu parap sangba horakli. Asuna sangba horaklaba kana aduda tampaki mayumgi manung thangba sarugodomda lairiba yumjao aduda kanagumba miyoi kharana law khongdana wari watai sanabagum sabtra tawba horakli. Yum asisu thak nikpa makai kanagumba amana thudeki haibagi matagumna karigumba khara tawrakli. Matawadu uba matamda Selongna Hai Patraba thawai mayam amadi thawai mirel amasu yauribasi nakhoi ngasigi numit asidagi mafam jaga asida namu taibang miyoi singta thabak inkhang tauba matamda nakhoina yetpa yaroi. Laigina laigi migina migi tongan laigadabani pulap puna laiminaba yaroi. Asi hairaga amaibi tampaki thawai dusu kauthorakli. Tholakwa haiba pakna yade. Thuklaw haiba yadabaduda laigi tingi khorambada sangadaba polam singadu su puthoktu na khoramba horakli. Asumna tauba matamda thaliba mai mayam singa su sumuthatki haidana tawi. Adubu amaiba Selongna yamna kanna hotnaraba matungda mai singadu mulhandri. Tauriba thokdok singa sida amaiba Selongna aina tauriba thabak asida yekadabagi tawraklaba. Fai aina pariba thangsang asi nang khanganido. Mantra swalaba thangsang anido satolakli. Aduga thangi jagoi saraba matungda lairiba saroi ngaroi mayam singaduga amamam toina thengnaba horakli. Amaiba Selong swaraiba nati mamang thaki matamdagi hauna amaiba Selong haina khangnaraklibani. Adubu mamang thaki matamdagi hauna phataba thabak amata tawge habadi khalakpa laiti. Amaiba Selongna sumasum thengnarakpaduda kaina thangda tampaki thawai asimuk thengnarakadori. Tampaki thawai asi thengnanaba yamna kanna hotnai. Adubu amaiba Selong su kharadi wai. Amaibi tampaki thawai asi su yamna kallabanina mahaksu masase thengnabada khara warami. Kona thangda amaibi tampakna Selonggi ngaksam asi paigi haidana sangsilaklaba matamni. Mantra swalaba thangsang asina muktang haibada mahaki makut adu tubat kakri. Kakraba makut adu su adumak mafam marang khangdana mangkri. Ngasai makai lai khurambada thanggatliba mai mayamsing amadi jaigia khara tawba horaklabani. Amaibi tampaki thawai asina Selong tamna hatki haidana songsilai. Adubu upaya mata laitri. Mapangal hanthari. Thangna makut ani makakhibaduda thangsang aduna thabak aduda phauring lengi. Amaibi tampaki thawai adu adum tumina lei. Masado khangson sontharai. Jaigia tawriba mainung aduda langsilai. Madudagi amaibi tampaki thawai asisu ona thoina khangduna
ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯂꯣꯡꯁꯨ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯝꯄꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯩꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯦꯂꯣꯡꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯦꯂꯣꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯈꯨꯔꯥꯇꯥꯗ ꯃꯥꯃ, ꯂꯥꯏ ꯒꯨꯔꯨꯖꯣꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅꯁꯨ ꯌꯦꯠꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕꯗ ꯀꯤꯕ ꯈꯪꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯣꯛꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯦꯂꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯦꯂꯣꯡꯗ ꯗꯈꯤꯅꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯦꯂꯣꯡꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯦꯝꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ꯫